Assalamualaikum, kali ini kita mau unboxing paket. Jadi ini adalah Seiko yang collab dengan Boruto dan Naruto. Seperti apa? Oke, langsung aja kita buka. Jadi ini seri limited edition. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, dari boxnya ini juga udah beda. Harganya itu barunya di Indonesia hampir 7 jutaan, cuman untuk ketersediaan stoknya saya belum ngecek sih berapa. Seperti ini. Wah, keren banget, boxnya beda dari Seiko biasanya. Nah, ini adalah Seiko X Boruto dan juga Naruto. Kita buka lagi. Oke, kita nemu cover boxnya. Nah, dan ini kertas ya, yang bagian ini cover box. Kita buka lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, mantap banget bro. Di sini ada card dari Boruto. Jadi ini spesial Boruto Naruto Next Generation. Ayo yang pecinta manga Boruto yang saat ini sedang hiatus, belum rilis. Dan ini ada kartu lengkap. Ini kondisinya saya itu dapatnya second, bukan baru. Jadi saya beli ini second. Nanti juga dijual juga di jam tangan 2 klik. Jadi ada kancingannya kayak gini. Di sebelum kita buka itu ada kancingan kayak ikat pinggang kayak gini. Kalau dibuka gini. Oke. Nah, jadi kita dapat apa aja sih kalau beli Seiko versi ini? Tadi udah ada di video sebelumnya itu. Loh, kok ada Alexander Christie? Oh, saya kebetulan ada 2 kiriman ya, tapi jamnya bukan ini. Jadi yang kita dapat itu ada kartu Boruto seperti berikut. Kebetulan ini saya beli bekas atau second, alhamdulillah, tapi masih lengkap semuanya. Jadi tangan pertama langsung. Ini sepertinya kurang tahu dapatnya di Indonesia atau market luar ya. Kita cek aja di kartu garansinya. Karena saya masih sendiri ini nyutingnya, jadi agak susah. Oh, belinya di Matchwatch ya. Jadi ini yang beli di jamtangan.com. Nah, seperti berikut kemasan terakhir dari Seiko Boruto. Nah, di sini tentunya ada kain buat lap dari jam, ada foam atau busa. Nah, di sini jamnya. Bismillah. Oke, seperti berikut untuk jam tangannya. Wah, keren ya. Di sini ada di bagian insert bezel ada logo Konoha-nya. Oke, kita cek dulu hidup enggak. Hidup normal. Kondisinya juga masih bagus banget. Dan untuk casing belakangnya ini seperti berikut ini. Ada logo Ninja. Ini limited edition dari 3721. Ini nomor 3721 rutanya dari 6.500 piece di dunia. Ini udah dipasang liter strap, jadi ini bukan orinya, tapi yang ori ada. Yang ori ini model NATO strap, dan ini tagnya juga masih ada, alhamdulillah. Wah, keren banget ini Seiko Boruto. Seperti berikut unboxing dari jam tangan 2 klik. Jangan lupa dukung terus channel kita biar lebih rajin lagi kita buat konten.
Jangan lupa subscribe, like, and comment. Thank you. Assalamualaikum. Dadah.